locuritas, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Vamos a hacer este video muy rápido porque quiero que... Ok, bueno, locuritas, lo que les vamos a enseñar sus gatitos sí, de ella. Bueno, ya parió la gata. Así que estamos en búsqueda porque no sabemos dónde están los gatos. Y ahorita estamos en búsqueda. Y aquí no está. Duque está aquí. Bueno, les vamos a cerrar la puerta. Y bueno, aquí en estos escombros. Locuritas, ya los encontré. Ay, qué bonito. Miren, son dos. Ay, aquí hay otro. Ay, aquí hay un negro. No sé si lo Están pueden ver. comiendo leche de su mamá. Sí, son 3, 4. Bueno, y ahí está la mamá. Bueno, locuritas, me gustó Si mucho. les gustaron, denle like a este video y suscríbanse. A ese canal si son nuevos. Y no se olviden que los amo Activar mucho. la campanita de por aquí. por aquí. Y púchenle. A mi cara Y no, les van a subir los videos cada... Hacemos como un video a la semana, ¿no? Ajá, Vamos dos. Ok, bueno. Ya, espero que les haya gustado y suscríbanse a este canal. Bye. ¡Ah! Bloopers. ¡Hola!